Mangochi, are you ready? Chisangalalo chija chatsikira ku Mangochi tsopano kuyambira lachisanu pa 15 September 2023. Basi yanu ija yodalirika ya Khwezy tsopano yayamba kuyenda pakati pa mtunda wa Bwande ndi Mangochi. Kunyamuka ku Bwande nthawi ya 8 koloko mmawa kupita ku Mangochi, komanso kunyamuka nthawi ya 2:30 masana ku Mangochi kubwera ku Bwande. Mtengo wakulu 20,000 kwacha, ana 15,000 kwacha. Return ticket akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha yokha basi. Osayiwala kutumiza katundu wanu pa Khwezy courier ku Mangochi kupita ku Bwande, Lilongwe, Kasungu, Mzuzu ndipo katundu amakafika tsiku lomwero. Nambala yathu ndi 0886 780 Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani? Chawango. Koma muliko bwanji anzathu mangalandeko. Ifeto abere anu kuno kwanu ayi ndithu moyo kadali pamwene. Tikadapuma ndipo sikutinso ludandaula kwenikweni. Nthawi zonse ndikumaka mobwereza kuti kupezeka ndi moyo amwene ndi chisomo basi. Ndipo tikungoyenera kuyamika wamwambayo kuti leza zikomo mwatipatsanso moyo. Omwe aja Khwezy buses ndi amene andiguliránso sitampa pa tsiku la lero. Ndine munthu wachimwemwe kwambiri kukuwuzani kuti Khwezy buses pakadali pano ndiye basi yokhayo yodalirika kwathu konse kuno amwene. Umati ukakwera basi ya Khwezy ya pakati pa Bwande, Lilongwe, Mzuzu komanso ya Mangochi umadziwiratu kuti ulendo uyenda bwino kwambiri chifukwa tu ku Khwezyku anthu ake alibe mavuvu ngati mmene ena achitira. Zochitika zawo zimakhala zadongosolo kopsa. Ngakhale ndikuti zonse kwathu kuno zili bwino komabe osati bwino kwenikweni. Kafadala mlamu wanga uja ndi amene watizunguza mutu achimwene. Tili naye kuno kuchipatala wavulala pa zipolowe kani pa mademo amene akuti mkulu wawo wina wake wa mimba yake yatugwa ngati banki ya ajuli amapangitsa. Ndikudziwa mudzifunsabe kuti kodi Bwande za mademo zikuchitikabe? Alipo bena ake amene ndithu akuonabe kuti azikaperekabe zikalata kaya zikuona zingati kaya koma bora nipaoneka kuti iwo ayenda ndipo afotokoza kuti ife masewera sitikufuna chimwene. Paja ndakuwuzani kale kuti zinafikano pena pake pomakhala ngati ntchito tsopano. Ndikudziwa mudzifunsa kuti ndiye mwatike idiza mukhudza bwanji. Amwene inetu mlamu wangayo kupanda kusamala ndithudi adzafera za ine aka amwene. Basi nkhani zosamukhudza ndi komwe samakhala ndi kukhala komwe kumene kwachitikira mademowo, koma kuti mkulu waka mimba kakeyo ndi amene anamutenga tiye mphwanga ukayipatse moto ukayipemerere. Achita mademo achimwene, asoma ofesi ya anthu, aphwanya galimoto za anthu osalakwa, kutentha tinyumba togulitsa mmanokiya 10 folo za mmanja, kuotcha matayala ndi zina zambiri. Panopa ena ake manja ali nkhosi akulirira kuutsi, katundu wawo ochuluka onongedwa, bizinesi zawo zasokonekera. Kumafikanso podabwitsa kuti chabwino zinthu zanyung'unya inde, koma nanga nchifukwa chani anthu akuona ngati mwina iwo okha ndi amene akuzunzika koma ena ake sakuzunzika nawo mpaka nakufika powonongera katundu wawo. Akeititi nawo kuchipatala kuno wapsa manja ake onse awiri komanso akupuma mobanika. Ameneyo
akuti ndi amene pa tsiku la mademolo amatamika aketi. Mapholisa akakunya chitindi chotentha cha utsi okhetsa misozi, aketi ndi amene amathamanga akachitola ndi kukabwezeranso mapholisawo. Mpakanatu basi ndi pamene apezekera kuti awotcheka manja, komanso abwera utsi okhetsa misozi wambiri. Komabe nkhani zake ndadzangomuona kuchipatala kuno koma umboni chabe, koma nkhani zake ndi zopepera kwa basi, zoziyamba dala. Zomwe zija chimwene zidachitika nthawi ya achina Timoteyo zija, zomwe zija zayambanso kuchitika amwene. Mademo osakhala amtendere koma owononga nazo zinthu ndi amene ayamba kumachitika kwathu kuno chimwene. Akamaliza ndiye kuti anthu galimoto zawo zaswedwa, adimaliki yaotchedwa, basi zonse adzayambirenso kachikena. Kuyenda mademo ndi ufulu ndithu sizotinso mfweyi, koma izi zomaononga katunduzi ndiye ndi masanje enieni. Izi zomalimbana ndi kuchitira chipongwe mapholisazi ndiye ndi zosakhalanso bwinoyi, kuwagenda ukaswa nyumba zawo, ena kuwavula kumene, zikuchulukira amwene ndipo sizikuoneka bwinoyi. Ndakambakali nthawi inake kuti mapholisa ntchito yawo ndikuonetsetsa kuti kudzikoku kuli bata ndipo anthu ngotetezedwa. Koma ngati anthu afika pomachita chipongwe mapholisa osawaonanso ngati anthu, achimwene pali vuto lalikulu, makamaka kwa mibado imene ikubwerayi. Tikukuza mibado imene sidzalemekezanso mapholisa, idzakhala moyo wawo, moyo wosaopa lamulo olo kusunga bata, moyo womapikisana ndi mapholisa, akakunya chitini cha utsi okhetsa misozi kuti abalalitse anthu, iwo ndi umachitolanso chomwecho kuwagenda nacho mapholisawo. Kodi tidzakhala ndi nyasala ndi otani? Nthawi ya achina Timoteyo ija, anthu akumawatama anyamata akubalakisi ya msundwe, tidakambaponso zomwezi. Anawa tikuwadzala, tikuwathira thendo, anawa adzativuta kutsogoloko kuwalira kwake, mbewu imene tikudzala yachabe, zinkaoneka ngati zocheza. Koma ayi ndithu achimwene, kwathu kuno zinthu zinasokonekera. Anthu akakhala amaona ngati basi njira yokhayo yokonzera mavuto amene tikumana nawo ndikupita ku mademo basi ukaswa zinthu, ndipo mademo omangoyenda osaswa kalikonse. Zinafika kuti anthu amadzapezeka akusinjira kuti iyo ndi njira ya mtanda iyo. Kwa iwo mademo amafuna dzikhala kuti kenaka aswanya sitolo, zomvetsa chisoni kwa basi. Komanso makosana amene ali pachiyengerero likuchuluka ndi thamwa amwene. Anthutu akumana ndi mavuto osiyanasiyana kwathu kuno, koma malo moonetsa kuti tikukhudzidwa, koma kumakhala matama okhaokha. Anthu akamadandaula zimadzaoneka ngati amadandaula okha, iwo sizimawakhudza ayi. Zimene zinthu zimene zapangitsanso kuti mavuto adzinkana kulira. Aliyense kwathu kuno amachita zake, zikasokonekera palibe amene amagwidwa pakhosi kuti ase ndiye kuti bwanji kodi. Kuntunda kutachulutsa matama kwa basi, matama umalekerera zinthu zisokonekere, tibe nazo ntchito, bwana ife zathu zikumayenda basi iya. Matama amenewa si abwino, amaonongesa zinthu zambiri, mapeto ake amakhala ngati amene tikuwaona awa achimwene. Ufunsa zachani kodi? Fotereza ndi zipangizo za ulimi zochipa? Achimwene, imeneyo isiyeni, minyama eni amwene. Mpakana pano ineyo Bwande bantasa ndomayiphera kumvetsa kuti koma kodi chikuchitika ndi chani akuluakulu. Zikamayamba zimodzotenga ngati zitheka amwene. Aya panopo Bwande musadandaulenso china chilichonse, panopa chili mchimake, zonse takonzeka ndipo zili tayale. Anthu utagula fotereza mochipa koma mosavutikira. Ife ndiye timaombera m'manja, zili bwino. Munthu wamkulu nayenso amadzadula mgwazo, muonetsetse kuti m'masiku 40 aliyense inagula fotereza ndi zipangizo zina za ulimi akhale kuti wagula zikumveka iti. Amwene kumatha masiku 40 aja ndi amabweranso nkhope zoziyolika, ayatakanika. Mwathu 100 takwanitsa kugulitsa anthu 40 wokha. Koma makosana bwanji nanga zikukhala bwanji kwenikweni? Nchifukwa chani zinthu zikumachitika mozondoka? Nthawi imene munthu wamkulu ochatsika amati akamakwana masiku 40 tikhale tamaliza ntchitoyi, ndimayesa adali ataona kuti ndizotheka, ndimayesa adali atakambirana ndi makosana onse okhudzidwawo ndipo amaona kuti zili bwinobwino bwana ndipo nzotheka, musadandaule. Lero ino tikamakhalabe tikuchita pakala, ukhala ngati sitikudziwa zochitika, zomakhala zinthu zoda mutu kwa basi. Koma ku nduna za ulimi chimavuta ndi chani? Timakhala ndi chaka cha thunthu chokonzekera chinthu chimodzimodzi chomwecho, koma nthawi ikakwana basi aliyense amakhala ngati akudzidzimukira. Nchifukwa chani koma? Nduna ina iliyonse
ikapita kumeneko ikumakalephera chifukwa chani? Vuto ndi chani kumeneko? Mwati ena ake samachitira dala kumeneko podziwa kuti nyasalandeyu ndi ulimi, makosana kungothana ndi nkhani imeneyi ya ulimiyi basi ndikuti nyasalande watheka. Pepani ndama maganiza mwa mtundu wina tsopano, kulemba mayina atu anthu oyenera kugula nawo fetereza chipwirikiti chokhachokha, kunyamula feterezayo ukamupereka kumalo koti anthu akagule chipwirikiti chokhachokha. Nthawi yogula ukwana anthu agule bwinobwino ayi a network yathawa chipwirikiti chokhachokha. Ntchito yogwidwa kamodzi pa chaka, kodi nthawi yonseyi timakhala tikutani? Ndakwiya nazo kwa basa chimwene. Mapale mamuna nzako mpachulo ayi zabwino zonse zakuyenderana nzathu, ulendo uno zili bwino kwa basi, koma muwalangizeko mapale anzanu amene apita ku Israeli aja, sizomakatamika kumenekoyi, akasamale. Sizokondwa kwambiri ku Israeli uko kumakondwerera mpira wa kunyasalande ku Israeli, akuti mukamva hii mapale afika, mukamva hii mapale afika. Halo Aisraeli wonso ndikumadabwa kuti mwali bwanji manyasa, ndiye ndikuvuta kale kwa chizungu basi. Me in Malawi, in my country, me is equals to mapale, Palestina, me Palestina, me and Palestina, kete. Zikakuvutani kumeneko. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande. Kufuta kunyasalande sungamvetse.